Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau buliah tahu, Mak, di ma Mak tingga, Mak? Di Panampuang, daerah ma, Mak? Biaro. Biaro ka bawah, Bukittinggi yo, Mak? Lah bara lamo Mak sakik model iko, Mak? Lah 2 tahun. Kaki lah malaleh. Yang kok model itu, nan ambo butuhkan doa-doa dunsanak, kakak-kakak, atau uda-uda. Kok di ma pun barado, kok ado dunsanak mancaliak channel ambo, kok ado kato-kato nan talonsong, atau baa, ambo minta maaf dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Baniaiklah ka nan satu, mudah-mudahan dikabuakan yo, Mak, hutang awak bausaho. Bajanjang naiak ka baturun ibaratnyo. Mulailah awak dari bismillah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Cubo angkek tangan Amak dulu, buliah bisa lo dicaliak. Cubo Amak bisa. Bisa di balakang Amak ndak? Payah rasonyo. Payah. Cubo angkek kaki kanan Amak sampai dipagang pakai kaki. Model itu. Kanan. Singguang itu taloknyo, Mak. Iyo, kaki kida. Nyo utang awak bausaho yo, Bang. Di dalam pengobatan ko kadang-kadang ado nan dibari nan satu bisa bajalan lansuang, ado nan indak, kan itu. Bertahap, kan itu. Kok buliah dapeknyo, ndaknyo yo itu lansuang jalan ndak. Ado, Bang, mandampiang ciek, Bang, urang tuo, Bang, bisa digeser ka tangah, supayo ndak payah awak puta-puta. Rancak, Bang, leh, lansuang. Mak, geser ka mari, Mak, kok bisa, Mak. Ah. Nan bisa mamacikan baju bagai. Nyo soal baju ka ditarik ka ateh. Bismillah. Suka, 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 suka. Ama, ama, macik, ama, ama. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. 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 La ilaha illallah. Ya Allah. Yang satu lo, Mak, bialah ambo bawa, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak mangek kaki Amak, Kak, kalau taraso dek Kak salamo ko? Mangek. Mangek, ya? Angek. Raso diatakan daun santa ko apo, Kak? Buliah tes ambiak? Layua. Ha. Jauah, ha. Di siko lo nyo, salah siko ndak? Mangetek kaki Amak. Bismillah. Allah. Bismillah. Allah. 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 Ya Allah. Yakin karano Allah, nak. Allah. Allah Akbar. Turunan baliak. Oke, Mak. Turunan baliak. Mak yakin karano Allah, tu kancang niniak di sinan. Yakin, Mak. Kek. Ah, tu ah. Tu lah mulai tangkek. Taruih. Kalau diharokannyo jo dengan ibaratnyo ubek, namuah Mak dengan sumangaik. Kama nan Mak pai. Barubek nah ka rumah sakik disuruah terapi bagai sagalo apo. Barubek nah ka ubek kampuang, tetap model itu. Indak sasanang mambaliak telapak tangan tu lai. Ha, keyakinan amak tu. Alah bajanji, mintak, kato. Itu modelnyo cek nah. Insya Allah dikabuakan. Tapi bausaho, iyo model tu lah. Oke, Mak, langsung. Baik. Turun baliak. Oke. Lampia, Mak, turun. Angkek. Turun. Atok badantang-dantang. Iyo, model itu. Ha, tu nan tibo santaro. Tu mangkonyo kalau nan stroke beda. Acok Mak mimpi-mimpi, Mak. Apo mimpi Mak? Tolong sabuikkan. Apo, Mak? Badantang-dantang tibo, tak, tak. Tapi harus dikaja-kaja urang. Ado binatang? Ado, cuma awak di balanjo-balanjo tampek urang. Tampek urang. Balanjo awak raso, eh. Sorry, pacik kaki mak ko mada nak. Kalau dipacik kini taraso. Lai taraso kini. Lai sakik. Biaso dipacik dia tu ndak sakik dah. Tapi baa dek awak sakik, awak macik amak. Ah, ya. Biaso dikusuak kan anak di rumah ndak ado taraso sakik dah. Tapi awak mamacik amak sakik. Oh, aneh lah ya. Mungkin di tangan awak kasa, Mak. Ya. Kalau baso mah sakik, anu mah kebas, ah. Kebas, kebas. Angkek, Mak. Kaki tu suang. Angkek suang. Ah, tu, alhamdulillah. Turun baliak. Angkek, Mak. Ah, taruih. Angkek baliak. Turunan dulu. Ah. Angkek. Turun. Angkek liak. Hah? Kama pai manek, pagapao? Siko. Nyo batapuak nyo manek. Nyo babantian. Mah biaso nak sakik, awak pacik sakik. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau rumah sakik tu kebas namonyo. Kebas. Kalau di awak manabah. Oke, Mak. Tidak, Mak. Allah. Langsuang, Mak. Turun baliak. Oke, Mak. Taruih, angkek, Mak. Angkek. Sabai. Sabalah-sabalah dia nak. Badantang-dantang tu. Tang, tang. Marasai tangan ajo kareh baluak-baluak. Ndak taraso yo. Oh, kareh, ha. Diluruihan Aisyah tu nama? Payah? Ha? Kalau diluruihan tambah mangari-ngari kaki. Tambah ngari kaki tu. Tambah tadanga tu. Baik dulu ya, Mak. Malapeh baju je bisa. Ma nan dingin di bukik dari siko, Mak? Angek siko. Siang apo tu, Pak? Bukik tinggi tu memang dingin tu, Mak. Allah. Allah. Ganggam tu kuek tangan mak tu. Ibu mak taluk mak mangganggam tangan mak tu. Bisa mangganggam ado tu biso, Mak? Hah? Ndak kuek lah. Ma nan kuek ado kini, Mak? Kuek kini, Mak. Biaso nak kuek deh, Mak. Model ko misalnyo nak balubang tangah nak. Ha, kini cubo ganggam api. Ndak bisa doh. Pamacik nan ringan ge ndak bisa doh. Apo tu jenis ringan eh? Tiang galeh ndak bisa doh, tabang kua ge ndak bisa doh. Jatuah, eh. Inilah ka jatuah, ini samo jo stroke. Nah, ilang manganggang. Jatuah ka bawah, eh. Biar mah sakik, nah, urang nan mati ilang, wah, kajo yang kecil. Ini macam apa? Ah, jatuah mah dia. Ini bisa ni ka sampiang ni. Kalau di siko tu ni lapang. Ah, tunggu misal. Sanang, eh, ma ado nan sanang iduik urang. Ado sanang, antahlah. Cegak urang sado. Biaso mauliang payah, Mak. Yo banang karagang tu. Kalau dah buta payah, entah. Iyo. Iyo, model robot ah. Ha. Kini payah, Mak, utali ya, Mak, tu. Ha. Agak payah saketek. Piak dulu longgang, eh? Alun. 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 Jujur, eh, Mak? Jujur. Lah suruh bot nak kari. Iyo. Sabar. Lah mandi. Oke. Aman. Allah. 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 Aman, Mak. Ini tahan dulu, Mak. Allah. Ini nan taraso. Apa ini dulu? Ah, cubo duak. Puta li, duak kali, suok lidah. Cubo on, Mak. Kancang, kancang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ringan tu, Mak. Hah? Kacau lima kali. Ringan. Yo bana. Yo. Ah, serius. Serius lah. Alhamdulillah lah. Ilang tu baliak kali, Mak. Kalau dia punya bilang serius tu, Mak. Serius. Pada kehidupan orang. Rumah komandan Karang. Yes, yes. Yakin, Mak, jan dibawa serius, tanang. Insya Allah, boleh jalan. Angkek tangan ka ateh, Mak. Taruih, luruihan. Taruih. Taruih. Kek. Kek dulu, Mak. Jan galak lu. Lawan dia. Taruih ka ateh, Mak. Taruih, Mak. Katagihan dek, alun suruah ini, ya, taruih. Alhamdulillah. Nak mau pasuan, Bang. Iya. Oh, di rumah. Oh. Manggaretek sih ado ni. Panyakik. Langsuang ilang beko mah, pindah awak dari siko. Awak tu kan obatan. Bansuan lah, ya. Bansuan. Dicarilah kembali tadi. Jadi cari, urang tu tak dicari, mah untuak barubek. Baik, balok lai. Lah masih kaki tu manonton tu. Yang suok ko baa cek, Mak, kami mancaliak lai. Ndak, nan suok ko dulu, ah. Iyo. Mangarik tu bianyo lah dulu. Ndak, iyo nan suok ko mama angkek je. Tangan suok. Tangan suok. Ndak, ndak bana. Angkek, angkek. Angkek. Pado talok deh. Angkek, angkek milik je tangan angkek. Angkek dah. Barek raso, eh? Barek. Itu yang paralu lah. Di mana dong langsung siu, cek mana nak tahu nama. Aduh. Kalau dapek, alhamdulillah lah. Yo, minta lah, Mak, Mak. Geleng-geleng kalau bisa, ya. Ada. La ilaha illallah. Geleng-geleng kepala. Tadi nak bisa dia, Mak, iko je yang caliak urang, eh. Iyo. Ini bisa, Mak, iko, eh. Iyo. Cubo caliak sampiang. Ah, tu dah, tidak. Ah, nampak ni. Nampak. Tadi ndak bisa doh. Tadi banyak tu. Nampak kopi. Baru diubek tu lah, sekarang tak. Ah, tu tando. Alah, dia tu. Ah. Kalua ni baliak ni. Di badan masih ado? Di badan. Di badan masih ado? Ado, Mak, ni kecil, ado, ado. Oke. Ado kadang-kadang lah tampek tidua, tampek tidua tu jo disentuh, nyo sakik. Nah, banyak kan, banyak. Biaso di awak tu ndak sakik doh, Mak. Ndak taraso. Ndak taraso. Kalau awak taraso, Mak? Padiah. Padiah. Papangan Mak anggo padiah sakik. Nyo lapor anu ka anak, Mak? Ndak. Allah. Lah mambangkak-bangkak di mak bang. Iyolah. Angkek dua. Kancang langsuang, Mak. Angkek taruih. Baso, Mak, kalau duo, eh. Ya, merdeka. Alhamdulillah. Jongkek dua. Baa rasonyo di Mak? Alhamdulillah, ringan. Ringan rasonyo. Bae ge mangkek tangan kiri, biaso Mak kan ndak bisa caliak kiri kanan doh. Ah, kini ko caliaklah kiri ka kanan. Angkeklah tangan tu. Ah. Ore. Lapeh rasonyo. Lapeh, lu lah dong, Prina, lu lah dong. Oh, iya. Mano dah lai lapeh rasonyo. Lai. Nah, kalau langsuang cegak tu, tu ndak mungkin, no. Iyo, cek nak kamari, ya, cek. Iyo. Ya. Ditinggal je saketek-saketek. Ya, itu lah. Iyo, kamari, ya, nah. Oh, ada panggalak saketek. Urang siko panggalaknyo, Mak. Tadi ndak tahu galak, Tek? Ndak. Masa kawan duduk timpuah sakik. Sakik, awak paniang tu. Dulu betul. Kini Mak duduak lamo dah, nampak dah. Ndak ado sakik dah. 3K mungkin dah. Duduak biaso je, nyo pamaniang dah. Duduak model iko nyo. Iyo. Ha. Ini dah amat deh. Entah kalau duduak kursi ni. Bismillah. Biaso bajalan, Bah? Maninjek kaki sabalah. Jalan tu agak payah lah. Payah bana. Mari kancang aja, kalau malangkah tambah baranti. Patah, Mak? Tok. Itu pun nan gagang ni. Gagang sangaik. Kalau jalan lah tarus. Urek itu tu, Mak. Kek, kek, Mak. Kek, suang. Turun liak. Kek, Mak. Turun liak. Kek, Mak. Ma nan ringan pado tadi, Mak, sabalun diubek? Ringan tadi lah, bariknyo. Kalau kini? Kini diangkek, iyo ringan, tapi terus sakik. Masih sakik, Nak? Lah taraso ringan, yo, Nak? Iyo. Di mahnyo sikonyo nan sakik? Iyo. Urek. Yo, rasuan duo. Hei. Bawa liak. Taruih. Baliak. Taruih. Turun. Tarik. Lamuah pado biaso? Hah? Tadi tinggi tadi, ndak? Ndak. Tinggi lah lumayan, nak. Tingga untuak bisuak kan, wak, alih ndak. Kalau amak jo, weh, bangih urang ko, ha. Lah, bawa duduak dulu, Mak, istirahat dulu, minum dah. Yo. Cubo tagak amak dulu sabalun apo. Kosong badan mak. Biasonyo amak duduak paniang. Ha, kini cubo mak tagak. Carilah heboh untuak buek batagak. Ya. Tu cocok lai, cocok. Dah, gendang dah. Dah, gendang dah. Nah, tagak lah. Dah, gendang dah. Biaso tagak batagak ni, Bang. Turunan tangan dulu, ah. Jan ragu, Mak, Mak ka jatuah atau ka baa. Biaso tagak ndak bisa nyo dia? Bisa, bisa. Bisa, tapi samo tu tagaknyo. Semua? Samo tadi, manunggiang dulu. Manunggiang dulu. Ha. Baa rasonyo, Mak, amak duduak ko, dari duduak ka tagak ko? Ini paniang alih tu. Ndak ado paniang, biaso dari duduak ka tagak amak paniang. Ha. Kira kan dari pangku tu paniang tu. Dari pangku dia nak paniang je baru. Iyo, tagaknyo. Ha. Cubo Mak bajalan. Buliah kalau tangah? Buliah. Tangah mak jalan buliah. Baa rasonyo? Alun ado anu, ya, aku. Jalan, jalan, ya, alun ado anu. Kek kaki kida tu. Kek. Kek. Alah, alah. Kek. Kek. Biaso, Mak, kalau kanai-kanai model tu langsuang lalok ajo, nak. Tadorong model tu rabah tu, nak. Iyo. Ko maoh je duak. Hah? Buka botol tu, Mak. Buka. Oke. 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 Ketek Mak lah kancang, taruih. Ah, tu ah. Samakin Mak kancang jalan, samakin tapijak tapak Mak ka tanah. Oke, taruih. Ah, taruih. Itu yang mana? Taruih, Mak. Taruih. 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 Alhamdulillah. Biaso mainjik dia tu, nak? Iyo, biaso mainjik. Iyo. Mainjik. Taruih, Mak. Itulah bacacah kaki, tapak kaki kaduo. Itulah cacah, Bang. Iyo. Abang anaknyo, yo? Iyo. Alhamdulillah. Minantu. Minantu. Iyo. Atau moyang, Mak, yo. Anak Mak tu, Mak. Lah pecah tadi. Malenggang mandai. Hah? Jo kain siaran apo yang sakik? Kalau jo lidi tu padiah tu, Mak. Kekerasan wak beko tu. Alhamdulillah, yo, Mak. Biasonyo, Mak, baguta model ko, talok dek Mak sabanyak ko guta? Ya, kalau paling duo sakali lalu. Sakali lalu. Dia mah tenjian tak? Taruih. Taruih, puta. Kalau urang kali baliak, ado ampek ko? Alah. Alah. Tahan, Mak, eh. Puta, ndak ado lah model tu biaso dah. Ndak ado dah. Puta model tu nah, ndak ado dah. Biaso diisi. Tatagun dulu kalau ka puta kaki wak. Bacai untuak bakisa namo tu. Mereka langsung puta, eh. Alah, Mak. Ah, nan kini. Duduaklah, Mak. Cubo ambiak duduak surang. Duduak surang. Jalan surang, duduak surang. Ah, ambiak duduak surang. Jan basambuik, Mak. Nyo baraja sado induak. Ketek baliak ni. Baliak ketek kok baliak. Allah. Luruihan kaki ka muko. Biasonyo nyo bisa duduak model tu, Pak. Hah? Bisa nyo turun dari tagak tu ka duduak. Ndak bisa doh. Langsuang talentang. Tampeh kali. Kini ko tampeh, Mamak. Oh. Pelan. Lagian kamera apa, Bro? Anu lah, eh. Iya. Alhamdulillah, permintaan amak kan dikabuakan. Kok ibaratnyo langsuang sakali, tok ajo tu ndak mungkin yo, Pak. Yang utang awak bausaho. Iyo, rasonyo jauah perubahan amak. Lai, alhamdulillah, sanak, permintaan amak dikabuakan. Yang namo baubek ko, utang awak bausaho. Ah, iyolah, kito sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biak kancang mana.